Waalaikumsalam. Eh, lah pulang nak, Mak. Baa sekolahnyo tadi, Nak? Alhamdulillah lancar, Mak. Dapek nak palajarannyo? Lai, Mak. Anak Mak lah makan? Alun, Mak. Lapa, Nak? Iyo, Mak. Amak ado nasi sapiriang, makan yo, bagi ampek beko yo. Iyo, Mak. Uda, den lapa Da. Wak makan lah, Da. Tunggu lo, awak tuka baju lo. Iyo, Da. Capeklah, Nak, beko nasi dimakan kuciang lai. Iyo, Mak. Di ma dapek nasi ko, Mak? Tadi Amak diagiah nasi Ibu Sari, makan se lah, ndak usah banyak tanyo. Amak lah makan. Amak lah makan tadi, Amak paro nasi kalian. Alhamdulillah, syukurillah, Mak. Semoga Bu Sari mendapat rezeki yang murah, Mak. Iya, Nak. Mak. Yo. Kami ka pai ka pantai, Mak. Iya, elok di jalan, ya. Yo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa talambek datang, Nak? Kami talambek karano amak kami sakik, Bu. Sakik apo amak awak, Nak? Damam, Bu, batuk-batuk. Ah, iyolah, ndak baa doh. Ko baa ko, Nak, baserak-serak bada, tolong abehan di, rapian di. Iyo, Bu. Ayo, jan lupo, soalnyo beko 3 hari lai awak kan ka gajian. Ibo dek amak awak, amak awak sadang sakik. Bisuak kalau gajian, imek-imek jo pitih yo, Nak. Iyo, Bu. Eh, baa karajo e ko baleak-leak se mah. Ko den kecekan ka amak den ko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma amak, Diak? Ndak tahu wak tadi doh, Da. Wak baru jago lalok tadi, Da. Ah, tu amak pulang ah. Ka ma amak tadi, Mak? Amak tadi manolong Bu Sari cuci piriang, Nak. Jadilah kan untuak manambah balanjo wak. Eh, angek badan amak, Mamak. Da, angek badan amak, Da. Deh, iyo, Mamak. Duduaklah, Mak, siko lu ah. Siko lah, Nak. Ado yang Mamak kecekan. Imbau adiak awak tadi lah. Endra, Endra. Yo, Da. Kamarilah, imbau dek amak. Yo. Alah bakumpua anak Mak sadonyo? Alah, Mak. Kamarilah, Nak. Kok masih ado ayah kalian, iduik awak indak susah cando iko doh. Tapi dek indak ado ayah mako amak karajo cando iko. Bialah, yang penting kalian sakolah. Kalau ndak ado amak, bisuak elok-elok, yo, Nak. Jan sampai bacakak kalian, akur-akur se lah kalian. Rajin-rajin sakolah, rajin-rajin karajo, rajin-rajin mangaji. Buliah urang sayang ka awak, Nak. Umua amak ndak panjang lai doh, Nak. Jan mangecek gitu, Mak. Amak! Mak! Amak! Mak! Amak! Amak! Mak! Amak! Mak! Jan tinggal kami, Mak! Kak, lapa, Kak, pa, Kak. Sabalah, Diak, sabalah, Diak. Ndak tahan doh, Kak. Beko Uda mambaok nasi, Diak. Diak, ko awak dapek rasaki, Diak, ah. Mamakan basamo se yo, bagi barampek. Syukur alhamdulillah, kini wak dapek makan. tingga. Oh Tuhan nan kuaso, dangalah doa kami ko. Sanangkan ayah jo bundo, tarangkan jalan kami ko. Oh Tuhan nan kuaso, tumbuahkan iman di dado, ikhlas kami manangguang.